immuunsoonur hakkab umbes 40-sekundilise intervalli tagant andma üksikuid piikse, tähendab see seda, et suitsuanduris on patarei tühjaks saamas. Patarei tuleb vahetada esimesel võimalusel, vastasel juhul andur hakkab töötamast. Suitsuanduri patarei vahetuseks on võimalik kohale kutsuda geenilessi tehnik, kuid patarei võib ka ise ära vahetada. Selle juhendi abil saad sellega kindlasti hakkama. Suitsuandur Paradox ST360 sisse käib 3-voldine patarei. Enne tööd alustamist teavita geenilessi juhtimiskeskust võimalikust tekivast valehäirest. Eemalda suitsuandur laekinnituselt, keerates andurit vastupäeva. Anduri laekinnituselt lahti võtmisel rakendub äire. Selle saad vaigistada, kui võtad välja patarei. Eemalda suitsuandurist vana patarei ja asenda see uuega, jälgides polaarsusi. Pärast patarei vahetust sulge patarei luuk ja paigalda suitsuandur tagasi laekinnitusele. Kui suitsuandur ei ole 5 minuti jooksul pärast patarei vahetust tagasi asetatud laekinnitusele või on sinna asetatud ebakorrektselt, hakkab anduris kostuma 3 piiksust koosnevat hoiatussignaali. Ära viska kasutatud patareisid 3 jäätmete sekka. Patareid tuleb viia lähimasse kogumiskasti või jäätmejaama. Kui suitsuandur on korrektselt lakke paigaldatud, soovitame testida koostöös geenilessi juhtimiskeskusega, kas andur ei töökorda. Kontrollimiseks vajuta testnuppu ja hoia seda all 3 sekundit. Sellest rakendunud häire peab jõudma geenilessi juhtimiskeskusesse. Häiret saab vaigistada koodiga sõrmistikul. Tuletame meelde, et ainult hooldatud ja töökorras valvesüsteem tagab selle, et reaalse ohukorral valvesüsteem rakendub ja signaal jõuab õigeaegselt geenilessi juhtimiskeskusesse.